Masih lagi kita bicarakan berkaitan dengan pasca kiamat, perkara yang berlaku setelah berlakunya kiamat. Mutanangga kita ya, kita nangga di muka surat 716 atas ya, dalam kotak ya. Walahu sallallahu alaihi wasallam fil qiyamati thalasu syafa'at. Pada hari kiamat beliau iaitu Rasulullah SAW memiliki 3 syafaat. Wah, untunglah ada 3 syafaat. Okey, 3 syafaat iaitu perkara 11 yang terjadi pada hari kiamat adalah syafaat. Penulis berkata walahu fil qiyamati salasu syafa'at. Pada hari kiamat beliau atau baginda Nabi SAW memiliki 3 pertolongan kepada umatnya. Syafaat artinya pertolongan. Kita nangga dhamir ataupun ganti nama lahu ya. Walahu itu ha ya. Ha bulat ya, memberi makna miliknya, huyanya lah. La ya, milik, huyanya. Miliknya kembali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya miliknya, baginya, bagi Nabi SAW akan diberi Allah Ta'ala 3 jenis syafaat. 3 jenis pertolongan yang diizin oleh Allah Ta'ala untuk Nabi mensyafaatkan umatnya. Kata asy-syafa'at adalah bentuk jamak, plural dari kata syafa'atun. Munsigit syafaat, syafa'ah. Mubanyak asy-syafa'atu, yang menurut ahli bahasa adalah menggenapkan. Sedangkan acara istilah adalah menjembatani, menjadi perantara lah orang lain untuk mendapat manfaat atau menolak mudarat. Ya, maksud syafaat ya, membantu orang supaya dapat manfaat dan menolak mudarat. Keterkaitannya dengan makna secara bahasa adalah jelas, kerana jika anda menjadi perantara baginya, maka anda bersama orang tersebut menjadi genap, iaitu 2 orang. Di mana anda menggenapi posisinya yang sendirian. Ya, maksud perkataan syafaat tadi. Menggenap ataupun perantara. Syafaat terbagi menjadi 2. Ada syafaat yang jenis batil. Ada syafaat yang sahih. Yang pertama, syafaat yang diharapkan orang-orang musyrik dari berhala-berhala mereka. Orang nak nyembah berhala di akhirat kelak, dia minta dengan berhala ya. Nampak kelak bodoh nak. Dia minta, oi berhala, aku nyembah kau lama ada di dunia dulu. Berilah aku syafaat. Berhala mana, aku si dapat. Berhala kelak akan kelakar. Allah berinya pandai kelakar, menjawab permintaan orang kafir. Itu adalah syafaat batil namanya. Syafaat yang si betul, si benar. Syafaat yang salah. Syafaat yang diharap orang-orang musyrik dari bahala-bahala mereka di mana mereka menyembahnya dan mengklaim, mendakwa bahawa bahala tersebut adalah pemberi syafaat di sisi Allah. Kita nanya orang kafir, kena tak orang nyembah patung? Nya nolong kami orang madah dengan Tuhan atasnya. Jadi retinya orang kafir tu nyembah berhala. Nya menyangka berhala yang dapat jadi syafaat untuknya. Dapat membantunya jadi perantara antaranya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Padahal si ada cemia. Sebagaimana Allah berfirman, وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ. Dan mereka menyembah selain daripada Allah apa yang tidak dapat mendatangkan kemudaratan kepada mereka dan tidak pula kemanfaatan. Dan mereka berkata mereka itu adalah pemberi syafaat kepada kami di sisi Allah. Katanya, kita nanya orang kafir, saya pernah nanya. Apa hal kita nyembah tepikung tu? Nyembah tepikung tu
Memang saya dapat apa-apa. Tapi nya ada spirit, ada roh. Rohnya tu kelak pergi ngagak Tuhan lah. Beri pertolongan kepada penyembahnya. Ya anggapan tidaknya. Upaya benda ya si betul. Buktinya ayat Quran tadi yang kita baca tadi, surah Yunus. Wa ya'buduna min dunillah ma la yadurru wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i syufa'auna indallah. Mereka itu adalah pemberi syafaat katanya. Wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ya, salah satu lagi dakwaan sidak. Kami tidak menyembah mereka, iaitu tepekong berhala, melainkan supaya mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Macam ya. Jadi dia nyembah berhala ya, tujuannya supaya adanya dekat dengan Tuhan. Ya, dakwaan orang-orang kafir. Patutlah ngias bahala ya. Dihiasnya bahala, diberinya makan, kahnya limo depannya. Nah, upanya menganggap bahala ya akan memberi syafaat yang tidak mesti makan marahlah. Artinya tekonoknya cemialah. Dengan yang beri makan, dihiasnya, dipolahnya daripada emas dan sebagainya. Kelak anggapan daknya untuk mendekatkan diri dengan Allah, siapa dekat secara langsung dengan Allah. Karena Allah si nampak katanya. Macam ni kita nak dekat dengan Allah? Melalui berhala. Tapi kalau kita orang Islam beza. Kita orang Islam, walaupun Allah si nampak, kita boleh mendekatkan diri kita dengan Allah melalui sembahyang, salat, melalui puasa, melalui zakat, melalui haji, melalui sedekah dan sebagainya. Macam-macam boleh kita melakukan amal saleh untuk mendekatkan diri kepada Allah. Si perlu perantara. Tapi tidak tu nya perlu perantara. Yang peliknya perantaranya si pandai apa? Satu daknya yang maulah berhala ya. Suruhnya duduk siya angok-angok. Sampai bila-bila lah angok-angok siya. Macam ni nolong. Tapi oleh kerana kesesatan yang dimasuk dalam otak sidaknya, nenek moyangnya udah ngata macam ya, dak cucu cicitnya kini tu pun percaya macam ya juga. Bahawa berhala ya dapat memberi syafaat, satu. Kedua, untuk mendekatkan penyembahnya kepada Allah. Sama macam orang Quraisy zaman Nabi dulu lah. Mitangga di sekitar Kaabah ya penuh dengan berhala. Di Mekah, di luar Masjidil Haram, di luar Kaabah, dalam Kaabah ada 360 ekor berhala. Kena nyetuk menak sembahyang, ambaknya bahalanya nak dipolahnya, kasih sembah. Siapa lagi? Abu Jahal, ada bahalanya pun juga. Mungkin polahnya besar, sembah. Atang dak geng lain ni, polahnya kedak tu. Ada nak geng lain, polahnya kecil, senang ke kalau bukit. Kelak nak nyembah. So, ya berdiri saya, sembah. Ada nak besar sekali, ada 6 ekor. Nak di sekitar Kaabah. Yang disebut dalam Quran. Hubal, Manat, Uzza, Lata. Ya. Suwa'. Ya sebenarnya nama orang alim. Suwa', Lata, Uzza, Manat. Di zaman Nabi Nuh alaihissalam dulu. Orang-orang yang alim, orang-orang yang kuat agama, apabila mati, dipolah sidaknya patung. Tujuan asalnya bukan kesembah. Tujuan asalnya malah patung ya, pakai respect untuk menghormati, mengingatkan budi Datuk Lolo. Orang baik tu. Tapi oleh kerana berjalannya masa, akhirnya orang-orang datang kemudian disembahnya. Sampai ke hari itu. Ya, sejarah penyembahan berhala. Okay. Dari sejak bila? Zaman Nabi Nuh. Lama juga. Bukan Nabi Adam, kan Nabi Nuh.
Itunya lama. Nabi Nuh umur 900 lebih umur. Coba tak bayangkan. Orang tak beriman sama saya. Termasuk anak dengan bini yang si mau beriman. Bila banjir datang, dan nyetuk si mau masuk ke dalam kapal nak dipolah. Akhirnya mati lemas. Ya, sejarah berhala. Jadi orang kafir zaman dulu kah, zaman kita kini tu kah sama aja pemikiran setidaknya ya. Kita nangga orang Kristen misalnya. Kita nanya, kenapa kena Jesus ya disalib? Maunya dah Tuhan, apa asal kamu bunuhnya? Tahu tak apa jawabnya? Jawabnya dalam Quran ada jawabannya. Dan kita nanya orang Kristen punya jawabannya sama. Untuk menebus dosa manusia. Terpaksa anak Tuhan dibunuh. Anak Tuhan dibunuh. Demi untuk, karena dosa Adam makan buah dalam syurga dulu, diwarisi oleh manusia. Semua manusia berdosa disebabkan Adam dulu. Ya, akidah tidak Kristen lah. Maka perlu ada sesuatu untuk menebus supaya anak Adam tu manusia semua si berdosa. Salah satu caranya ialah dengan membunuh Jesus saja. Nabi Isa dibunuh, disalib untuk menebus dosa manusia. Kan mengarut ya. Okay? Ya. Mungkin asyik ada dosa semua lah dah tidak. Saya tak nangga orang non-Muslim beragama Kristian, kita nangga sedanya. Nyatanya beramal. Nyatanya beramal. Sembahyang pun seminggu sekali, cemeh-cemeh aja. Kena. Kanannya dosanya dah siap lagi. Dalam anggapan tidak. Pak Yesus dah disalib tak? Dosa siap lagi. Dannya garanti dapat masuk surga bersama Jesus. Ya, anggapan tidaknya. Macam tu tadi. Berarti seolahnya Jesus yang memberi syufa'a dalam ayat tadi. Syufa'a'ul lahum. Syufa'a'una menjadi penolong. Padahal ni kan yang nak nolong. Nya dah dibunuh kau. Okay? Sebenarnya yang disalib ya siapa? Bukannya seseorang di Sia, kawan sahabat Nabi Isa yang membelot. Yudas Iskariot namanya. Masa orang ngepung Jesus ya, Nabi Isa ya, nak disalib. Allah ubah muka Nabi Musa ya, ditaik ke langit, kemudian diserupakan muka Judas Iskariot tadi macam muka Jesus, lalu ditangkap, lalu disalib. Isa diimbak Allah naik ke langit, kan sebut dalam Quran, barrafa'ahu ilai, malah Allah Ta'ala angkatkan Nabi Isa tadi ke langit. Kelak di akhir zamannya akan turun lagi, kerana belum mati. Ya kan belum mati. Berapa umurnya naik dulu? 33. Dannya turun dalam umur 33 juga. Karena hidup di akhirat si pandai tua. Sama kita kalau masuk surga ni dia tua. Semua muda. Kota ya begitu lama Nabi Isa di atas nun. Coba tak fikir dari zamannya dulunya diangkat sampai ke hari kita tu dah berapa mungkin 5-6 ribu tahun dah. Antaranya Nabi Muhammad 600 tahun lebih. Walaupun 5-6 ribu tahun ngikut kiraan dunia, nya si tua-tua di akhirat. Masih umurnya diangkat dulu. Jadinya turun gelap umur ya. Kan yang bunuh Dajjal. Punya dah tua bongkok 10 ni kan nak bunuh Dajjal. Kan? Macam ya? Macam Ashabul Kahf. Si berubah. Si berubah. Masih kedai aja. Masih macamnya mula-mula lari dulu. Okay. Allah maha berkuasa. Boleh mengolah benda ya. Padahalnya tidur 309 tahun.
Tu je umur sida Ashabul Kahfi 300 lebih umurnya. Tapi bila terbangun, dia masih remaja macamnya lari dulu. Masih remaja macamnya mula-mula lari bertapuk dulu. Hebat Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Akan tetapi syafaat ini adalah batil. Syafaat yang dipaham oleh orang kafir tadi. Dan tidak berguna. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Maka tidak berguna lagi bagi mereka syafaat dari orang-orang yang memberikan syafaat. Iaitu orang yang dianggap sidak tadi. Termasuk berhala dan Jesus dan sebagainya. Adapun syafaat yang sahih. Itu syafaat kita. Adalah syafaat yang memenuhi 3 syarat. Rukun iman tu kan belajar kita yang main. Percaya kepada hari kiamat tu. Tu yang berlaku lepas kiamat kelak. Ini termasuk dalam percaya kepada hari kiamat. Termasuk perkara-perkara selepas berlakunya kiamat. Di antaranya syafaat. Nak lain dah banyak nak. Okay. Adapun syafaat yang sahih adalah syafaat yang memenuhi 3 syarat. Pertama, keredaan Allah kepada pemberi syafaat. Yang satu. Kedua, keredaan Allah kepada orang yang diberi syafaat. Perlu recommendation daripada Allah Ta'ala dulu lah. Yang ni layak memberi syafaat. Yang ni layak mendapat syafaat. Semuanya dengan izin Allah. Bukan sembarangan. Nabi pun saya dapat nak menentu siapa nak di syafaatnya. Kecuali orang yang diizin oleh Allah Ta'ala. Cemia. Kecuali syafaat uzma. Ada satu syafaat Nabi lagi. Iaitu syafaat yang paling besar. Yang paling agung. Di sini tempat di padang mahsyar. Ia untuk seluruh manusia. Baik yang diredai Allah atau tidak. Kelaknya ngurailah apa maksudnya. Ketiga, izin Allah dalam memberi syafaat. Dan izin tidak akan terwujud kecuali setelah redha kepada pemberi syafaat. Dan orang yang diberi syafaat. Macam orang si percaya kan Nabi Muhammad. Ni gaya Nabi Muhammad memberi syafaat. Kau si percaya kan aku. Kau si ngaku aku Rasul. Malah kau nyebut aku tu gila lah macam-macam. Ahli sihir lah. Mungkin itu nganok Nabi Muhammad. Tak. Ketagihan seks lah. Nikah dengan remaja bawah umur lah. Macam-macam tuduhan terhadap Nabi Muhammad. Apakah orang macam tu? Walaupun Islamnya si akan dapat syafaat daripada Nabi. Kenapa? Kenanya si percaya dengan Rasulullah. Kita tu orang Islam, Alhamdulillah. Kita percaya 100% bahawa Muhammad adalah Rasul. Dan Rasul terakhir. Dan dia akan memberi syafaat dengan izin Allah. Semua ajarannya kita ikut. Sunnahnya yang kita ada kekuatan nak ikut, kita dapat ikut insya-Allah. Nak belum ya, insya-Allah sikit sekali. Ada sunnah-sunnah yang wajib, ada sunnah-sunnah yang sunat aja. Okey, ada yang sunnahnya yang mustahab aja. Okey, semuanya benda yang wajib. Baik, dalilnya adalah firman Allah Ta'ala. Wa kam min malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Dan berapa banyaknya malaikat di langit, syafaat mereka sedikit pun tidak berguna kecuali sesudah Allah mengizinkan. Rupanya malaikat beri syafaat juga. Tapi syafaat malaikat sih berguna kecuali dengan izin Allah. Sebab penting kita baik dengan malaikat tu. Malaikat Ahmad naik ke rumah kita. Okay? Nyenangga kita beribadat. Macam kita belajar tu. Nya ada duduk sama siya. Yang catat bah. Nyetuk ambil perhatian, nyetuk tidur. Nyetuk kelakar. Semua tulis ni. Malaikat.
Nya apabila nya nulis kita petang teh, 5. Kan lepas asalnya naik ke atas. Nulis kita dari pagi tadi. Allah nanya, apa pola hamba aku teh masa kau naik? Adalah hadis saya, ada saya. Oh, nya tengah salat. Nya tengah salat asar. Hah? Ada malaikat yang udah di info oleh Allah, nya tahu lah. Nya tahu. Nya kan tugasnya. Info-info ya kan diberi Allah, diberi tahu Allah. Bahawa nyetuk ke datuk, nyetuk ke datuk. Yang pun tahu secara otomatik sih. Semua dengan pengetahuan yang diberi oleh Allah Ta'ala kan sih. Nya jadi tahu lah. Undak ke apa gunanya kerja? Kenanya dicipta nang pakai bertugas. Nya bukan pakai ibadat kedak kita. Nya ada wajib ibadat 5 waktu malaikat. Nya dicipta untuk bekerja. Ada nurun hujan, ada jaga langit, ada jaga matahari, ada jaga bulan, ada jaga air laut supaya si melimpah ke situ. Ada tukang nurun bala, ada tukang nulis, tukang ngampun, tukang macam-macam. Banyak macam kerjanya. Okay, semua insya-Allah nya tahulah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Sebab ya Allah pada situ, dan berapa banyaknya malaikat di langit, syafaat mereka sedikit pun tidak berguna. Tanya kita teh. Kecuali sesudah Allah mengizinkan. Macamnya si tahu siapa akan mati hari itu. Berapa orang, berapa juta mati sehari di dunia setiap hari. Malaikat maut, masanya nak cabut, ianya bawa tahu. Kau cabut nyetuk, kau cabut nyetuk. Semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ajal. Nya tukang cabut aja. Tukang cabut. Ya saya ada sekali-sekali yang nak nyabut saya dah. Okay? Semuanya pengetahuannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyetuk dah sampai ajal, pergi cabut sekalinya. Datuk Lambelon masa tu ada 300 orang penumpang. Ajal dak Lambelon dah sampai semua. Ko 12 tengah hari lah. So gugur belon dah. Macam ya. Apakah masalah berasap kah? Tiba-tiba sayapnya patah kan. Singgul ko sayapnya patah. Mati. Orang tengah belayar di laut sama aja. Masih tak nak berada laut nun. Dah sampai ajal semua. Kecuali 2-3 orang selamat. Anak 2-3 orang sih mati lah. Kan ada ketenangga orang lemas. Tiba-tiba 4 orang mati. Nak seorang tak si. Nyelum sampai ajal ni mati. 4 tak dah sampai. Okay. Masalahnya kita sih tahu. Jangan kita sampai ke lom ni dah tahu. Kedaya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Semua ya di pengetahuan Allah Taala. Kecuali sesudah Allah mengizinkan bagi orang yang dikehendaki dan diredainya. Surah An-Najm ayat 26. Ya, orang yang diizin dan yang dikehendaki dan diredai Allah baru boleh. Ya saya ada bolehnya. Malaikat kata, aku nak syafaatnya tu Tuhan. Pandai-pandai ya kau. Aku sih ngizin. Sebab ya Allah malah nanya ke malaikat. Bukannya dia Allah nanya, Allah sih tahu. Allah tahu, ia ada tugasnya. Tek masa kau naik ke bertukar shift kau nulis. Dia lepas subuh ya. Apalah hamba aku tek. Oh nya sebelum subuh sembahyang tahajud. Sembahyang witir. Dan yang berdoa, tu doa-doanya. Yang minta dengan Allah, tu. Artinya kita kena report setiap hari. Macam kita ditulis report lah masa kita kerja. Nah, report tu, semua. Saya ada satu pun yang terlepas. Kita mikir macam saya memikir macam ya Allah, banyak kesalahan kita. Banyak
ke masa yang kita buang. Malaikat tengah nangit, kita siap ada pola apa-apa. Apa-pola otak. Angkat TV. Apa-pola hamba aku tek masa aku nak ya. Oh, nya melepak pun TV. Belum pendek. Tidur okey lah. Tidur sih masalah. Tidur ni ada berdosa. Tidur kerana kita malu tidur. Nyetuk teksi. Pak nekat pun TV kalau pendek. Makan kuici. Minum air kok. Kan selalu macam ya. Okey. Ayah. Nyetuk apa pula? Oh, nyetuk nunggu ketiga ada perlawanan Manchester dengan Liverpool. Siknya sembahyang sunat ni ada sembahyang sunat. Nyetuk sama ke kuici. Makan KFC. Cuba tak bayang. Macam ni tak nak madam ni. Saya kena mikir. Nak zaman kita lagi muda dulu. Zaman kami orang lagi muda dulu. Tahun 70-an. Saya ada hiburan kedak kini tu. Nah, ada internet, ada apa, ada YouTube ni. Ada sama saya. Enggak ada sama saya. Piring recorder, piring hitam nak saya. Ke jarum, nak yo. Berpusing-pusing bunyi. Ya, kat radio. Kat konsert secara live. Macam ya, sama saya. Kat wayang nak ya weh. Wayang permission ni bagus. Jabatan Information hitam putih. Malah datang ke kampung man saya. Apa lagi ada wayang malam tu. Wayang permission kata saya. Okey mbak program lagi. Mbak dah tilam. Mbak program mbak ke rumah-rumah. Kayak masa nak nonton malam ya di kadangnya padang sekolah pakainya nak. Mbak tilam kita duduk melepak enggak. Hitam putih je nak sebenarnya. Nak cerita Piramli, Madu 3 segala macam semua ada masa. Allahu Akbar. Buang masa makan kuaci ketap ketup. Masa saya ada kok yo, minum es jok ya lah. Air oren adalah. Berapa banyak masa kita terbuang? Punya terbuang si ditulis, si masalah. Tu ditulis. Ditulis. Kelak di akhirat apabila ditunjuk, ianya apa? Apa warna hitam putih? Memangnya hitam putih kan saya. Baik ya tak nak cerita Piramli ni ada color. Hitam putih juga bayangan kita. Tak mana tu. Baik. Jadi artinya syafaat malaikat tergantung kepada izin dan redha Allah Ta'ala lah. Okay. Mayyasha wa yarda. Ujung ayat surah An-Najm. Dia tidak berfirman kepada pemberi syafaat dan tidak pula kepada penerima syafaat agar lebih menyeluruh. Allah berfirman, Yauma idzil la tanfa'u syafa'atu illa man azina lahu rahman wa radiya lahu qawla. Surah Taha ayat 109. Pada hari itu, hari kiamat kelak, tidak berguna syafaat kecuali syafaat orang yang Allah Maha Pemurah telah memberi izin. Tiada siapa dapat memberi pertolongan syafaat kecuali orang yang Allah telah izin. Nabi pun nunggu izin Allah juga. Kan masa kita berhimpun di padang mahsyar kelak, lama nunggu manusia jadi gelisah. Cuba tak fikir sampai 50,000 tahun di sini. Manusia gelisah. Lalu kata salah seorang ni saya, lantang agak Nabi Adam lan. Nyuruh mempersembahkan kepada Allah supaya sidang Mahkamah Agung di mahsyar tu dimula. Agak adanya Adam.
Ya, wahai bapa kami, nenek kami Adam, coba persembahkan kepada Allah supaya sidang mahkamah Allah di padang mahsyar tu dimula dah. Setekabe lagi kami nunggu tu. Amat gila. Adam kata aku sik berani. Kena aku pernah mula salah. Pasalahnya kan yang makan buah dilarang. Pergi agak Nuh, sama juga ada problem juga. Agak Nabi Idris, dia juga. Ujung-ujung sekali sidak madah, agak Muhammad, nya Nabi terakhir. Lalu sidak tu rami-rami termasuklah umat-umat Nabi lain semua, sama-sama dengan umat Nabi Muhammad, ngagak Nabi Muhammad SAW, ya Muhammad, kau Nabi yang agung, Nabi terakhir, Nabi akhir zaman. Kau adalah kekasih Allah, Habibullah katanya. Nah, maka syafaatkanlah kepada kami supaya persidangan Mahkamah Agung Mahsyar ini dimulai. Muhammad kata, baiklah. Nabi pun sujud. Kata Allah Ta'ala, ya Allah, tidak tu dah mohon, minta aku jadi syafaat supaya Mahkamah Agung bersidang segera. Mahkamah apa? Mahkamah mengadili kita lah. Ini patut ke neraka, ini patut ke surga. Ya mahkamah. Ini nyetuk dosanya berapa, nyetuk dosanya berapa, pahalanya berapa. Jadi untuk disegerakan. Barulah dimulai. Cuba tak fikir, antara satu Nabi ke satu Nabi dia agak manusia bukannya 1 juta orang di mahsyar. Sebanyak makhluk di dunia dari sejak Adam sampai kiamat. Berapa trilion manusia. Malaikat ke sama juga sia jaga. Iblis, setan, jin semua ada sia. Binatang ada sia juga. Coba tak bayangkan. Coba tak imagine situasi ya. Menggerunkan. Dan kita telanjang. Kan udah terlalu ya. Telanjang. Ya upah panasnya. Mungkin kita tak dapat minum air telaga Nabi, okey lah juga. Kita siapkan haus lagi. Mungkin kita dapat. Bukan semua umat Nabi dapat minumnya kelak. Mana nak suka malam-malam bid'ah. Asyik lah ada harapan nak minum. Dan kita dulu pernah mulai bid'ah macam ni. Dah taubat ke? Kan? Kita tetap dengan mulai bid'ah. Kita pun dulu sebelum tahu pernah ya mula. Saya tu pernah jadi tekong sana sini dulu. Di kubur, di apa semua. Nah, jadi tekong tahlil, di talqin sana sini. Apakah kita telah taubat? InsyaAllah lah. Okay. Kita dah taubat dan meninggalkan totally. Kita meninggalkan benar si melakukannya lagi. Mudah-mudahan Allah nerima lah. Okay. Taubat kita. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Pada hari itu tidak berguna syafaat kecuali syafaat orang yang Allah Maha Pemurah telah memberi izin kepadanya dan dia telah meredai perkataannya. Ya syaratnya. Dan Allah juga berfirman, وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى. Dan mereka tiada memberi syafaat melainkan kepada orang yang diredai Allah. Walaupun dia dah masuk neraka. Ni orang eteknya neraka, kena ada dosa. Tapi ni orang baik. Orang taat. Tapi dia pernah ada dosa. Si tempat taubat, terpaksa ditikam neraka. Maka nak macam dia dapat syafaat kelak. Nabi akan keluarkannya daripada. Atau nak udah diputus oleh Allah, nyetuk tikamlah neraka. Nabi kata, aku syafaatnya ya Allah dengan izin. Kena nyetuk bla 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 padalah kebaikannya. Suka berselawat, apa tu dan sebagainya. Selawatnya Nabi selalu dan sebagainya. Beristighfar selalu, taubat selalu.
taat, cumanya pernah melakukan dosa. Paksanya dipanggang oleh neraka lo sekejap. Tapi aku memberi syafaat untuknya. Izinkanlah aku, ya Allah. Allah izinkan si Yadinya masuk. Artinya syafaat, ada orang nak masuk jadi si Yadi. Ada nak dah terjun dalam neraka. Dah berapa lama dah nyelam ya. Tapi Allah suruhnya keluar dengan syafaat Nabi SAW. Ada syafaat antara kita dengan sesama kita. Kita tu antara kita sama kawan-kawan tu. Kita pernah kenal di dunia dulu. Pun Allah mengizinkan memberi syafaat. Sebenarnya caranya, makanya kita berkawan tu perlu ikhlas karena Allah. Bukan karena sesuatu. Kita ikhlas karena Allah. Salah satunya kita nangka 7 golongan yang akan dilindungi daripada panas di padang mahsyar, dilindungi oleh arasy Allah. Salah satunya 2 sahabat. 2 sahabat yang berkawan baik kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Ketuk dapat syafaat. Nanya, ni kawanku ya saya ada. Katalah kita dah dalam syurga. Ya, ni kawannya saya ada. Jemburi saya ada. Ni jemburi ada. Sebini ada. Ay, sama ambil orang dulu di si bahagia saya. Jemburi ialah neraka ni kata nak ya. Kata apa nama tu malaikatnya lah neraka. Neraka. Ay. Salah kali ndak. Ni patut jemburi masuk neraka ya rupa sunnahnya. Berjanggut tu. Palak botak. Rajin pergi kelas. Ni patutnya masuk neraka. Kita pengadu, ya Allah, sekiranya benar sahabat aku jemburi dalam neraka, aku mohon supaya dikeluarkan. Tanya tak? Untuk syafaat tu. Maka Allah madah, malaikat suruh nyetuk masuklah neraka nun, cari kawannya, mbak keluar. Artinya kekuatan persahabatannya kuat. Bukan untuk dunia tu aja. Nya akan dimak sampai ke akhirat. Hubungan baik antara kita tu dikira. Jangan tengah kaya malasnya. Aku bukan. Musik kena ya malas kena agaknya ya. Jangan. Anggap mukanya ada juk. Jangan. Kena. Kita berkawan dengan bukan karena mukanya kaca. Karena Allah nyuruh. Innamal mu'minuna ikhwatun dalam Quran. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara. Fa aslihu baina akhawaikum. Perbaikilah hubungan antara kamu dengan saudara kamu sesama Islam. Aslihu, perbaiki. Mau ada problem baiki. Maaf aja lah. Sibuk panjang-panjang kau. Biar persahabatan kau sampai ke akhirat. Ini untuk madah persahabatan sampai ke jannah. Nah. Biar sampai ke jannah. Bukan untuk dunia tu aja. Dunia tu saya dah dapat manfaat apa-apa. Kecuali minta kawan orang kaya. Kawan kaya pun bukan kerana Allah. Kerana kekayaannya. Ya si dapat timbak ke akhirat. Ya, sahabat yang dapat timbak ke akhirat hanya sahabat kerana Allah sahaja. Maka perbaiki niat kita. Kita tu sahabat lah tu. Walaupun saya cikgu situ, tapi kita sahabat. Sahabat. Hubungan kita tetap baik. Walaupun kita jarang bertemu, mungkin pakai WhatsApp dan sebagainya. Ya semua dikira. Malaikat kan nulis. Bak kata saya tadi. Si ada satu pun yang terlepas darinya. Ayat pertama menetapkan 3 syarat. Ayat kedua 2 syarat dan ayat ketiga 1 syarat. Banyak syaratnya. 3, 5, 6. Ada 6 syarat. 3 syarat,
2 syarat, 5, 3 syarat lagi. 1 syarat. Apa? 5, 6. 6 semua syarat tadi. Tapi semua ya kerana izin Allah. Nabi SAW memiliki 3 syarat. Iaitu syafaat uzma. Itu syafaat paling besar. Uzma bahasa Arab tu yang agung. Yang paling besar. Yang uzma. Syafaat uzma. Yang kedua, syafaat kepada penduduk syurga untuk memasukinya. Perlu juga. Ada penduduk syurga masih suruh nunggu di luar ya, keluar pintu. Kena sih masuk, pintu itu tutup. Tapi kami orang tu udah diizin untuk masuk syurga, tapi pintu tutup. Macam ni. Apa muka? Kita saya bawa muka. Kita saya ada authority untuk buka. Maka Nabi ambil syafaat. Allah kata, ambil kau syafaat tidak ya? Supaya masuk, bukakan pintu. Buka, bawa masuk. Sampai jam ya. Bukan sembarangan. Tidak kita masuk panggung wayang, bukan. Sigong masuk nak. Bukan jam ya. Masuk ketika queue nak ambil makanan, berebut saya ada. Syafaat kepada penduduk syurga untuk memasukinya. Ketiga, syafaat kepada orang yang berhak masuk neraka. Tadi. Untuk tidak masuk neraka, jadi. Dan kepada orang yang masuk neraka untuk keluar darinya. Orang ya dah berhak. Dah keputusan mahkamah Allah. Nyetuk neraka. Neraka ni, neraka sa'ir tepatnya. Maka Nabi datang, ya Allah, aku minta izin syafaatkan orang tu. Nyalo mungkin masuk neraka, tapi udah diputus bahawanya akan masuk neraka. Maka Allah madah, kau berilah syafaatnya dengan izinku. Maka Nabi ngagak orang ya, ada, kau udah dimaaf dan disyafaat. Si jadi, walaupun keputusan kau masuk neraka, tapi demi syafaat yang Allah beri dengan aku, kau dibatalkan kemasukan kau ke neraka. Wah, induk lagi. Ya. Dan yang kedua teh, orang yang masuk neraka untuk keluar. Nok dah dalam nun dah kau dalam nun. Tolong kata Dawi nak. Kan Dawi tu Dawi lain. Dah tekia kaum dalam neraka, tolong, sakit, angus. Memang macam ya, tekia kaum. Sebab ya, ditutup ke lah neraka ya. Nya ada penutup. Benci dengan tekia kaum dalam nun. Kan angusnya dalam nun. Ditutup pintunya. Pintunya atas ditutup. Coba tak gambarkan. Dalam ngodak dalamnya. Maka Allah madah demi syafaat yang ku beri dengan kau ya Muhammad, keluarkan orang yang ada di neraka. Apa orang kau mau? Umat kau. 1,000 orang, 2,000 orang, so keluar. Sudah pastilah orang yang dapat syafaat. Ya bukan orang sembarangan. Cumanya ada dosa. Faham sih? Ini ada manusia yang ada dosa nak. Ini orang beriman, Islam, percaya dengan rukun iman, rukun Islam di polahnya. Cumanya ada yang melakukan dosa. Yang pernah anak orang. Dosa syirik siapa? Ini apa di syafaat? Dosa syirik ya udah dianggap kafir. Maksud saya tadi dosa-dosa kecil masih ada. Kita kan tiap hari ada aja dosa kecil kita. Dosa ya lah. Tiba-tiba kita mati, dosa kecil masih ada. Belum terampunkan. Pastilah kita masuk neraka dulu. Kenapa masuk surga?
maka kita ada potensi untuk diberi syafaat. Ada potensi untuk diberi syafaat oleh Nabi Muhammad dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Itu 3 syafaat yang bakal. Amma syafa'atul ula wa yashfa'u fi ahli al-mawqif atta yuqda bainahum. Itu tadi. Ba'da an yatazaja' al-anbiya, yataraja' al-anbiya Adam wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibnu Maryam an syafa'ah hatta tantahi ilaih. Pada saya tadi. Adapun syafaat yang pertama adalah syafaat Nabi Muhammad lah kepada seluruh manusia di padang mahsyar agar urusan mereka segera diputuskan. Supaya mahkamah Allah bersidang cepat. Diputuskan siapa ke neraka, siapa ke surga, siapa diampun, siapa diampun. Suruh segerakan. Setelah sebelumnya para Nabi menolak memberi syafaat. Adam nolak. Nuh nolak. Ibrahim nolak. Isa putra Maryam nolak. Akhirnya sampai pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad jasik nolak. Sebab kita baca doa al-fazannya penting. Dia khusus untuk itu. Wa ba'athul maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Ya Allah, kurniakanlah kepada Muhammad maqam, tempat terpuji, pakai untuknya mensyafaat. Ini ada tempat khusus terpuji di sini. Ya Allah berinya autoriti untuk mensyafaat. Maqaman mahmud alladhi wa'adtah, yang engkau janjikan kepadanya. Kita kadang-kadang si peduli dengan doa ya. Betul? Kenapa last kali? Ya khilaf ulama. Ada yang kata ngani aja. Ngan maqaman mahmud alladhi wa'adtah. Boleh ditambah innaka la tukhliful mi'ad. Nya riwayat macam-macam. Atau boleh tambah selawat dengan Nabi. Sebelum selawat ataupun sesudah habis. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imah. Ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wab'athhu al-maqama al-mahmudan alladhi wa'adtah. Rabbi firli wa liwalidayya. Raditu billahi rabba, boleh dia baca. Wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyar rasula. Kayak selawat. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Si semesti angkat tangan. Nak angkat tangan boleh, si angkat tangan pun boleh. Selawat dulu boleh juga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma rabba hadhi. Boleh. Nya boleh engkau depan, boleh engkau belakang. Kita lupa engkaunya depan, engkau belakang. Kita ingat engkau depan, belakang si perlu lagi. Okey. Yang pentingnya ada selawat dalamnya. Kita gunakanlah juga tadi macam raditu billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyar rasula. Baca. Kena ayat salah satu maqam yang Allah kurnia kepada Nabi untuk memberi syafaat kepada kita. Artinya walaupun baca doa lepas azan sunat, tapi nya main peranan penting. Macam ni kita masuk ke masjid tengah azan. Kita sembahyang terus sunat kah ataupun kita berdiri nunggu azan habis? Okey. Jadi, apa hukum nunggu, apa hukum jawab azan? Sunat. Apa hukum sembahyang tahiyatul masjid? Sunat. Sama sunat nak? Apabila sama sunat dalam hukum Islam, maka kita boleh mana-mana satu kita pola dulu. Sama ada kita
Masuk orang walaupun orang tengah azan, kita terus salat sunat boleh. Atau kita nunggu karena kita nak jawab azan satu persatu, lepas habis azan baru kita pakai salat sunat di masjid. Pilihan lah pulang. Bukan haram kita masuk ya, orang pergi bank kita mesti berdiri. Saya ada mesti berdiri. Benda semua sama benda sunat. Kecuali mau nak sigit ya wajib sunat, baru nak wajib di dulu. Tapi itu sama sunat, sama martabatnya. Maka boleh mana-mana satu kita lakukan. Memang orang kita Malaysia tu herannya nangga kita. Karena kita dah kebiasaan kedaya masyarakat kita. Apabila orang bang lalu berdiri gina. Okey? Lalu berdiri. Saya ada jadi masalah juga perkara tersebut. Baik, itu tadi. Adapun syafaat pertama adalah syafaat Nabi itu sudah. Ucapan penulis hatta yuqda bainahum, agar urusan mereka segera diputuskan. Hatta, agar di sini adalah ta'liliyah, menjelaskan alasan dan bukan ghayyah, menjelaskan batas akhir. Karena syafaat Nabi SAW selesai sebelum perkara manusia diputuskan. Kerana apabila Nabi memberi syafaat, maka Allah turun untuk memberi keputusan di antara hamba-hambanya. Nabi beri syafaat dulu. Baik ya tadi, agak Nabi lain, semua si mau. Semua ada halangan. Apabila giliran Nabi Muhammad, Nabi sanggup memberi syafaat untuk semua, bukan umatnya aja. Untuk semua umat-umat lain, untuk supaya disegerakan keputusan mahkamah Allah Ta'ala di padang mahsyar. Ucapan penulis di atas mirip dengan firman Allah, humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda Rasulillah hatta yanfaddu. Mereka adalah orang-orang yang mengatakan kepada orang-orang Ansar, orang Madinah, Ansar, janganlah kamu memberikan perbelanjaan kepada orang-orang Muhajirin, ya orang Mekah yang berhijrah ke Madinah, yang ada di sisi Rasulullah SAW, supaya mereka bubar meninggalkan Rasulullah SAW. Ya. Jadi kerana firmannya supaya mereka bubar, ya perkataannya adalah untuk menjelaskan alasan, yakni agar mereka bubar, bukan menjelaskan batas akhir. Karena jika begitu maka maknanya menjadi rusak. Di segi makna aja lah perkataannya tadi. Ya. La tunfiqu tadi. Kata yang faddu. Yang kedua maksudnya bahawa setiap dari mereka menolak dan melimpahkannya kepada yang lain. Penjelasan ucapan penulis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa Nabi SAW bersabda, panjang hadis tu. Kita sambung lagi insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa bulan itu? 30. Esok Sultan baru kita. Udah ya kita tu ada YT baru.